O Kapuso Invasion, Kinalipay, Pasalamat kag Pagbanaag Festival sa Negros Occidental mangin mas masadya subong Abril kaupod ang atong Kapuso Stars. Nakatutok Test of Dallas. Mangin star-studded ang festival sa Negros Occidental subong Abril. Balantayan ang Kinalipay Festival sa Banwas ng Isabela bago mag-celebrate ang Kapuso Stars sa ni Prince Clemente ang Black Rider. Roeland ng asawa ko, Hannah Precillas kag Pekto. Updan ta sila sa Kapuso Fiesta sa Social Cultural Center sa Banwas, April 25, 8 p.m. Sa La Carlota City naman, sigurado nga maging memorable ang 42nd Pasalamat Festival sa presensya ni Jason Abalos, Guzman kag Zonia Mejia sa nilet sa Torre Itlog, kag Boobay kag Pepita sa Kapuso Fiesta sa April 26, 8 p.m. sa La Carlota Festival Park. Ginaibitan na ako tanan sa pag-witness, mag-enjoy sa Pasalamat Festival, ika 42nd Pasalamat Festival na ito. I hope na magkatlo ka mo, mag-witness at mag-enjoy. Siyempre, updan taman ang naghihinubaan sa Negros Occidental sa pagsaulog sa makahulugan ng Pagbanaag Festival 2024. Sa Kapuso Fiesta, magbonding kita ka ni Katrina, Halili, Mikee, Quintos, Radson, Flores, Royce, Cabrera. Sa April 28 na 8 p.m. sa Pagbanaag People's Activity Center, hinubaan sa Negros Occidental. Fast or Dallas? 1 Western Visayas.